Der Mike sagt die Leit von der Feuerwehr, dass er selm sei Schupfer angehängt hat und dass er das schon seit einer Woche weiß. Auf das auffe lassen sie am alle stehn und verschwinden und der Flori sagt ihm den Deenst auf. D Ururi schreibt seiner Freundin e Karten zum Purzeltag. Der Patrick soll's auf Post bringen und verschwitzt das. Also fahrt er an den Tag selm hin und schmeißt das Briefkastl eini. Die siecht er aber und fahrt gleich mit ihm retour und soßt der Ururi die Ohrwascheln voll, weil's e Ratschkartl is, wie es im Buch steht. Der Gerstl siecht, wie der Idacker in sein Lohn umeinander schnuffelt, und halt em für en Mafioso. Dabei stellt sich außer, dass der selm en sechen Lohn z Martelskirche übernehmen möcht, und wegen dem möcht er wissen, wie so e Geschäft läuft. An Brei sei Butzwei ruiniert der Franzi sei Lieblingsstoffviech und naht ihrer dafür e neichs. Fanny lässt sich vom preußischen Hausierer e Softpress andrehen. Und der Patrick wett mit ihrer, dass er den Handel wieder zurückschlagen kann. Statt dem lässt er sich aber selm e paar klumperte Messer um e teierns Geld andrehen. Schließlich sagt er der Gregor, wie es die damischen Geschäfte alle wieder zurückschlagen können. Der Brei braucht neie Bierfulzeln und Kathi sucht Leit, die wo mit einem Beutel und Lobspruch da drauf sei möchten. Es geht aber nix Gscheits net zusamm und drum kimmt Kathi mit ihren Beutel selm da auffe. Das klangt ihrer aber noch net und sie möcht a auf die erschte Seiten vom Bauernbladl kemmen. Und drum holt's die preußischen Zeitungsschmierer zum Vogelhof, damit dass sie's anfotografieren. Und s Hummerl möcht a mit aufs Beutel. An Bärli gefällt das zuerscht gar net, aber nachher wird er selm gleich mehrer anfotografiert als wie d Kathi. Und das Hummerl schaut ganz durch d Finger und ihrer stinkt er recht. S Zwieferl und der Patrick finden en Mausdreck und stellen die ganz Wohnung auf den Kopf und finden keine Mais net. Schließlich stellt sich außer, dass das schön der gewöhnlicher Dreck is, den wo der Roland mit seine Schuh einertragt. Der Felix holt sich e blutige Lätschen, weil er raffert werd mit einem, der wo hinter seiner Gspusi her is. Schließlich kauft er sich e langs Messer und zieht los damit.